Nyob rau hauv phau Paj Lug, yog nej leej twg coj muaj Vajtswv txoj lus nej nthuav nyob rau Paj Lug tshooj 5 nqe 18, 19. Yog nej coj tsis muaj ces nej saib rau nej lub foos, kuv yuav tso lawm. Kuv yuav nyeem rau peb mloog ob lwm ua ib ke li no. Vajtswv txoj lus hmo no nyob rau hauv Paj Lug tshooj 18, 19. Ces kuv yog Moob Lees, ces kuv npaj ces kuv yeej npaj Moob Lees, ces txij no tod ces kuv yuav hais lus Moob Lees lawm na. Vajtswv txoj lus nyob rau phau Paj Lug tshooj 5 nqe 18 mus txog rau nqe 19 nws hais li no: Koj cia li txo sab rau koj tus quas puj, hab nrhav kev zoo sab rau tus hluas nkauj kws koj yuav koj tseem hluas. Nws zoo nkauj hab ntxim hlub ib yam li tus xyuas muas lwj. Cia nws lub xub ndlag ua chaw suv sab rau koj, nws txuj kev hlub nyob puag ncig koj. Lub sij hawm tag ces koom tsis ua ntej kws peb yuav lug saib Vajtswv txuj lug. Txwv Vajtswv tug koj hwj chim, peb ua koj tsaug rau koj lub hwj chim, koj txuj kev hlub kws koj tuav hab koj paab koj coj peb nyob lug txug rau hmo no. Tus Tswv, hmo no yog ib hmo tshwj xeeb kws peb yog koj cov me nyuam, peb tau teem tseg tas peb txav tuaj pe hawm koj rau hauv lub tuam tsev. Tab sis tus Tswv, vim peb kab mob hab vim peb leeg nyob rau ib qho, peb txhaj le tuaj pe hawm koj nyob rau chav Zoom no, nyob rau hauv pawg ntseeg Lav Xaus. Peb kuj muaj coob leej ntau tus nyob ntau lub teb chaws hab nyob ntau lub zog sib txawv, txwv Vajtswv. Txawm li ntawd los thaum peb lug sib koom ib ke ntawm no lawm, lub ntawm tus Tswv Yexus lub npe peb yog ib tse tuaj neeg. Txawm peb yog xeem twg haiv neeg twg, Moob Dawb Moob Lees lossis xeem Yaj xeem Xyooj xeem Thoj, tus Tswv, lub sij hawm tam sim no peb yog ib tse tuaj neeg nyob rau koj lub xub ndlag. Txwv Vajtswv, lub sij hawm no peb lug kawm saib koj txuj lug, saib qha li cas rau peb kev ua neej. Tshwj xeeb hmo no peb yuav saib nyob rau Paj Lug tshooj 5 nqe 18, 19 ntawm no, lug txhawb rau peb cov, koj cov me nyuam nyob rau nplaj teb no tab tom ntsib tej kev ntxhov sab nyuaj sab ntxhov plawv nyob rau nplaj teb no, kev ntxeev ntxag kev dag ntxag kom peb puas cuab puas yig puas koob puas npe, peb txav nqi ntawm koj vim dab ntxwg nyoog lub hwj chim xwb. Txwv Vajtswv, thov koj paab peb lub sij hawm peb lug saib hab lug kawm koj txuj lug mus li yav tom ntej. Es tus dawb huv lug paab peb txhua tus, lug tswj peb lub sab paab kom peb nyob tag hav tus. Peb cov kawm zaum mloog los peb yuav khaws tau koj txuj lug mus paab rau peb lub neej. Koj paab rau nyuam yaus yog tus kws yuav lug qha koj txuj lug, muab koj txuj lug coj lug nthuav. Thov koj paab kom nyuam yaus tev tau tib lub ntsab lug tseeb hab meej coj lug rau cov ntseeg kom sawv daws khaws coj mus siv rau nyuam lub neej. Txwv Vajtswv, ua koj tsaug, hmo no txuj kev peb saib koj txuj lug, peb kawm koj txuj lug, thov peb mus txug rau thaum xaus, peb muab tso cia rau ntawm koj, peb taij thov txhua lug ntawm Tswv Yexus npe thov, Amees. Zoo sab Vajtswv tsaug. Thaum mej pum nqe Vaj Lug Kub no lawm ces kuv ntseeg tau tas mej yeej paub has tas kuv yuav qha txuas dab tsi lawm. Tseeb tag nyob rau ntu sij hawm no tab tom yog ntu sij hawm kws ze ze rau Tswv Yexus li ncu txug Tswv Yexus txuj kev txom nyem kws tuag saum tus ntoo khaub lig sawv qhov tuag rov qaab lug. Tab sis hmo no kuv yuav coj peb sawv daws lug saib ib yaam kws nyob rau kev ua neej, nyob rau peb txuj kev ua neej. Kuv ntseeg tau has tas koj hab kuv peb txhua txhua tug ntawm no puav leej yuav ntsib qhov no. Peb ntau tus tab tom nyob rau huv ntu no, peb tab tom nyob rau huv nqe Vaj Lug Kub no. Tej thaum mej saib mej yuav tas Txooj Kuab, cov hmo no koj coj peb kawm ob nyuag nqe xwb, tab sis kuv qha rau mej has tas ob nyuag nqe no yuav tuav tau tag nrho koj lub neej. Txhua yaam nyob rau koj lub neej yuav ntsib. Vim li no hmo no kuv txhaj li coj mej hab kuv peb kawm txhua yaam kws muaj lub ntsab lug has tas txaus sab rau tus kws koj yuav. Ua ntej no peb saib yog vim li cas peb yuav tsum txaus sab rau tus kws peb yuav. Kuv ntseeg tau tas peb txhua tus nyob rau chav Zoom no, thaum kws peb pib mus tham hluas nkauj, pib mus nrhav txij nrhav nkawm, kuv ntseeg tau tas mej yeej xav ib tug kws txaus koj sab li koj li mam yuav ntag. Yog li ntawd, thaum hluas hluas koj twb txaus sab rau tus koj yuav, txawm nws yuav zoo yuav phem, dig muag tsis tawv los zoo li cas los koj twb txaus sab hlo koj yuav nws los ua koj tus txij tus nkawm. Peb Hmoob has tas peb sib yuav thaum mog mog, tab sis leej txiv yeej lees ho tas tsis paub, coj mus kuv li mam qha. Peb lees tab meeg nas tais yawm txiv kwv tij neej tsa dab laug li ntag. Tab sis na hnub nim no vim peb lug ua neej ua ke nyob ua ke ces peb kev nrhav noj nrhav haus, huv lub cuab huv lub yig tshwm sim ntau yam tuaj, ua rau peb cia li tsis txaus sab rau tus kws peb yuav lawm. Qhov no yeej muaj tseeb cov kwv tij. Kuv tsis paub nyob rau ntawm mej tus kheej zoo li cas, tab sis nyob rau ntawm peb cheeb tsam teb chaws Nyab Laj no, kuv tig mus saib, kuv tsis yog khaav rau lub neej txij nkawm, tab sis ua Vaajtswv tsaug kom Vaajtswv pub rau kuv tus nam tsev wb ob leeg puav leej hwm hab ntshai Vaajtswv. Wb ob leeg puav leej muab wb tus kheej coj lug fij ua Vaajtswv dej num. Ces txawm ntsib teeb meem los ntsib tej yam yau yau xwb, tab sis wb kuj tau mus daws tej nkawm txij nkawm kws tseem hluas lossis cov ib nrab neeg laug rau wb lawm, wb muab sau nrog puab tej lus hab puab tej teeb meem yog li no. Lub sij hawm sib yuav ntev zuj zus ntev zuj zus rub ntev zuj zus, ces txuj kev txaus sab ntawm tus kheej cia li pluj zuj zus pluj zuj zus lawm. Thaum nyuam qhuav sib yuav yeej txaus sab kawg nkaus li, koj ruam los kuv mam qha, koj tsis paub los kuv mam qha. Tab sis Ua neej nyob ntev zuj zus ntev zuj zus mus, ces yus pum yam tsi zoo tshwm zuj zus huv yus tus txwj nkawm tuaj. Yog li no, ca li tsi tshua txaus sab rau yus tus txwj nkawm lawm. Qee zag mej yuav has tas, o, yog koj yuav txawv ua luaj li no, yog koj yuav coj li ub coj li no no los muaj. Tab sis cov kwv tij, hnub no kuv xav txhawb mej ib lus ntawm Vajtswv txoj lus has tas txaus sab rau tus kws koj yuav. Txawm koj tus quas puj koj tus quas yawg tam sim no zoo li cas los xwb peem, koj twb txaus sab yuav nws thaum hluas hluas lawm no ces hnub no, txij no mus lawm tom ntej koj cia li tig lug hab txaus sab rau tus kws koj yuav, es txhob mus ntshaw ntshaw nqhis nqhis lwm tus li lawm. Has ncaj qha li ntawd rau peb rau qhov hnub no peb muaj coob leej ntau tus thaum sib teeb meem sib nrauj tuaj noog ces tuaj qhov has tas, kuv tus nam tsev tsis txawj coj, kuv tus nam tsev phem qhov no qhov no. Dua li ntawd nws tsis ntsis plaub hau, dua li ntawd nws tsis tu civ, kuv pum lwm tus tu civ zoo nkauj ces kuv cia li nyas lawm. Yeej muaj cov no cov kwv tij. Kuv tsis paub mej puas nyob rau ntawm ntu no, tab sis mo no peb yuav lug saib rau ob peb yam kws has txug txaus sab rau tus kws koj yuav nyob rau huv nqe Vaj Lug Kub uas kuv coj peb nyeem dhau lug no. Peb mus saib yam thib ib. Yam thib ib has tas txaus sab rua koj tug. Ncu ntsoov, qhov kws peb yuav txaus sab tau rua tug kws peb yuav ces peb yuav tsum txaus sab rua peb tug ua ntej lug. Tug kws peb tab tom yuav tab tom muaj no yog Vajtswv txoj lus nws has li no nyob rau nqe 18 has tas, koj cia li txaus sab rua koj tug quas puj. Cov kwv tij, ncu ntsoov has tas thaum mej pib mus tham pib mus sib tham xwb, yog tas koj tsis txaus sab rau nws koj yeej tsis yuav nws. Kuv los ib yam nkaus, kuv mus nrhav kuv tus nam tsev txawm deb hab txawm nyob rau qhov twg kuv mus nrhav tau, kuv tham tau, wb sib tham sib hlub, yeej muaj ib lub sij hawm, wb yeej los sib tshawb tas saib nws zoo li no zoo li no, nws puas phim yus, yus puas phim nws, ntau yam. Kawg ua txav txim sab has tas hnub no wb yuav los sib sau ua txwj ua nkawm, ces txhais tau tas kuv yeej pum nws txaus sab, kuv yeej txaus sab yuav nws kuv txhaj le yuav. Peb yeej tsis muaj cov kws quab yuam kuv ntseeg tau li ntawd. Txawm peb Hmoob yav dhau lug muaj cov kws cia li mus hais ib tog kev los yog tas koj tsis nyam luag koj yeej tsis hais. Tsuas yog muaj cov txiv neej yog nyam cov quas puj ces cia li mus hais ib tog kev xwb. Tau hnub no peb cov ntseeg peb tsis muaj cov no lawm. Yog li ntawd peb cov ntseeg no hnub nim no kev nrhav txwj nrhav nkawm peb tso kev ywj pheej. Koj mus nrhav tau tus koj nyam koj hlub tag koj yuav coj lug koj yeej yuav tsum hlub tag hab. Yog li ntawd yam thib ib kom peb saib mo no nyob rau nqe Vaj Lug Kub no tas txaus sab rau koj tug. Hnub no yog tas koj txaus sab rau koj tug, koj mus tawm rau sab nraud, lwm leej lwm tug has txug koj, qhuas txug koj, koj yeej yuav ncu ntsoov koj tug huv vaj huv tsev nkaus tag. Hnub nim no peb muaj coob leej ntau tus peb mus deb, peb mus rau hauv nroog mus kawm deb ntau leej ntau tus, peb ncu tub ncu quas puj tag tag li lawm na yog. Tab sis xaav lwm tsev ces luag tej noog ces tas ncu ncu mib nyuag na yog. Dua li ntawd kuj tas ncu ncu tsev na yog. Peb cov tub tuaj kawm tsev Vaj Lug Kub ces feem no ces peb ntsib ntau tshaj plaws na. Tub ncu ncu quas puj xaav mus tsev nkaus, tab sis nws yuav mus tsev lwm tus noog tas nws ncu tsev xwb. Muaj ib zag ib tug phooj ywg tas nws ncu tsev no kuv noog tas, koj lub tsev muaj pes tsawg tug laag? Koj lub tsev muaj pes tsawg daim vuag no ces nws teb tsis tau li. Kuv tas yog tas koj ncu tsev ces koj yuav tsum ncu tau tej ntawd. Tab sis cia li lees huv yus lub sab has tas kuv ncu kuv tug quas puj. Koj tas koj ncu koj tug quas puj yeej tsis muaj leej twg has rau qhov koj ncu koj tug. Koj txaus sab rau koj tug ces tsis muaj teeb meem tsis muaj ib yam dab tsi rau koj li cov kwv tij. Hnub no koj txaus sab rau koj tug ces tsis muaj ib yam dab tsi yuav cuam tshuam tau koj rau qhov yog koj tug lawm na. Peb Hmoob tas qab lug ntshav ncauj npua lug ntshav ntswg na yog. Hnub nim no yog tas tsis tau yog yus tug koj cia li ncu koj cia li txaus sab rau lwm tug tug quas puj mas yuav ntsib teeb meem, tab sis koj txaus sab rau koj tug ces yeej yog ib qhov zoo heev li. Yog li ntawd thov txhawb rau peb, yam thib ib kws txaus sab rau tug kws koj yuav, ces yog koj txaus sab rau koj tug ua ntej. Yog koj txaus sab rau koj tug ces koj yuav tsis saib lwm tug lawm cov kwv tij, cov ntseeg, cov nam txiv txiv tsev txhua tug, cov hluas txhua tug. Hnub no muaj, yog muaj qee leej tseem hluas nyob rau hauv no ces ncu ntsoov has tas koj yuav tug ntawd ces koj yeej txaus sab rau ntawm koj mas yuav na. Txhob muaj qhov has tas thaum muaj teeb meem tuaj nam txiv nug tas kuv twb tsis txaus sab yuav na, tab mej yuam na, tsis muaj qhov li no rau qhov peb cov hluas tam sim no ywj pheej rau kev sib hlub yog. Peb mus saib nyob rau yam thib ob, yam thib ob kws nyob rau hauv zaj qha mos no kws tas txaus sab rau tus koj yuav yog thaum koj txaus sab rau nws lawm ces koj txaus sab txhua yam lawm yog, xyiv fab txhua yam lawm na yog. Koj txaus sab rau nws tsis yog has lus ntawm lub ncauj tas koj nam kuv txaus sab rau koj, tsis yog li ntawd. Tab sis yuav tsum yog koj muab kev xyiv fab rau koj tug. Ncu ntsoov mas los kuv txhawb rau peb yam thib ob, muab kev xyiv fab rau koj tug. Vajtswv txoj lus has tseg nyob rau hauv Paj Lug tshooj 5 nqe 18 ntawd has tas, ca le lom zem xyiv fab rau koj tug quas puj kws koj yuav thaum meb tseem hluas. Cov kwv tij, lu lug kws Vaj Lug Kub tas lom zem xyiv fab no yog li cas? Peb cov yog txwj yog nkawm lawm peb yeej paub lawm. Nyob rau hauv kev txwj nkawm txuj kev xyiv fab kaj sab lug yog ib yam kws tseem ceeb tshaj plaws li. Muaj coob leej tau tus hais rau kuv tias Txooj Kuab, koj yog ib tug kheev luag ib tug kheev tham li no, saib koj lub neej mas tsis muaj kev nyuaj sab li. Kuv tas txawm kuv muaj los kuv tsis qhia mej, kuv muab fij rau kuv tus tswv xwb. Kuv tus txwj nkawm los ib yam nkaus li ntawd, puab tas, koj tus quas yawg ib tug thaum twg twb luag ntxhi li, muaj kev nyuaj sab los luag ntxhi li, tsis paub yog li cas li, ntshe mej mas tsis muaj teeb meem li. Kuv ntam tsev tas yeej muaj hab os, tsis yog tsis muaj, tab sis tsis muaj tej yam luj luj kawm txuj qeb kawm wb yuav sib cav sib ceg, wb yuav sib chim ob peb hnub. Ces thov txhawb mej, hnub no yog koj txaus sab rau tus koj yuav ces koj yuav tsum muab kev xyiv fab rau nws. Kuv teeb meej meej rau lub ntsab lus thib ob no has tas, muab kev xyiv fab rua koj tug. Vim li cas? Naj hnub nim no peb cov txiv neej txaus sab rau peb tus quas puj, peb cov quas puj txaus sab rau peb tus txiv neej, ces koj muab rau koj tug xwb na. Naj hnub nim no nyob rau hauv nplaj teb no, muaj tau coob leej ntau tus txawm cov ntseeg tsis ntseeg los puab ca le muab txoj kev xyiv fab rau lwm tus lawm, hla dhau yus tus txwj nkawm. Qhov no yog ib qho kawm peb ua rau peb poob lub neej txwj nkawm yooj yim tshaj plaws. Txoj kev xyiv fab ntawd yog lus ntawm yam dab tsi? Lus ntawm lub lug txhawb zug, lub lug qhuas, lub lug nws quas quas zug txhawb nws. Txhais tau tas nyob kev nyuaj sab ces koj txhawb kom nws xyiv fab tuaj. Xyiv fab no yog zoo sab tuaj, zoo sab ces kaj sab tuaj. Thaum kaj sab ces koj hab koj tus txwj nkawm mej tus lub neej yuav tsis muaj kev sib cav sib ceg. Kuv yeej paub lawm, mej cov nyob no muaj coob leej ntau tus laug laug lawm, mej yeej tau saj tau noj qhov kev xyiv fab no lawm. Thaum kawg muaj kev xyiv fab ces koj has dab tsi los koj tus nam tsev ok, koj has dab tsi los koj tus txiv tsev tau kiag ua li ntawd xwb, thaum ntawd tsis muaj teeb meem rau mej ob leeg. Tab sis yog tas tsis muaj kev xyiv fab nyob rau mej tus txuj kev txwj nkawm, vim yog koj tsis txaus sab rau koj tug xwb, no ces mej tus lub neej yuav tsaus ntuj nti. Ua dab tsi los caag twg kev taag li, yus has zoo has sib ua tuab zoo has los quas puj tas ua caag yuav has lus nyaav ua luaj, ua caag yuav has lus mob ua luaj. Peb Moob tas has lus cuag roob tau tsoo. Yog li ntawd txhawb mej, koj txaus sab rau koj tug, koj txaus sab rau koj tug, koj muab kev xyiv fab rau koj tug, txhob muab rau lwm tug. Tsam txog hnub mej tas Txooj Kuab tas yuav tsum muab kev xyiv fab rua, rua no ces tsis yog yus tug ho lwm tug na. Ceev faj qhov no Vajtswv txuj lug tas ca le lom zem xyiv fab rua koj tus quas puj kws koj yuav thaum txeem hluas, yus ntsoov, yuav thaum txeem hluas. Hnub no yog tas koj yuav koj tus quas puj thaum txeem hluas hluas, ces koj hlub nws, koj txaus sab rau nws lawm. Qhov no yog qhov kws kev kws koj yuav muaj kev xyiv fab. Thaum mej sib yuav tshab tshab hluas hluas ntawd koj muab kev xyiv fab li cas ces naj hnub nim no koj muab kev xyiv fab li ntawd rau koj tus txwj nkawm ntawd, kom mej ob tug rov qab rhaub mej tus txuj kev hlub. Txawm mej laus 40 50 xyoo lawm los mej ob tug txuj kev hlub ntawd tseem nyob li qub, nyob li thaum txeem hluas hluas. Thov Vajtswv pab rau peb. No yog yam thib ob kws saib lus nqa Vajluskub no. Peb yuav mus saib yam thib peb hab. Yam thib peb nyob rau hauv nqe Vajluskub no kuv coj peb kawm no nws has txug saib pum kev zoo nkauj ntawm koj tug. Saib pum kev zoo nkauj ntawm koj tug. Cov kwv tij, naj hnub nim no peb muaj coob leej ntau tus tsis saib pum qhov kev zoo nkauj ntawm yus tug li lawm. Tab sis no peb lug saib Vajtswv txuj lug has li cas. Vajtswv txuj lug nyob rau Paj Lug tshooj 5 nqe 19 a has tas nws zoo nkauj hab ntxim hlub ib yam li tus xyuas muas lwj. Yus ntsoov tas no yog ib co paj lug rau peb xwb. Nqe no kuv muab tis kawg lub npe tas saib pum qhov kev zoo nkauj ntawm koj tug. Tu sab ntau naj hnub nim no peb muaj coob leej ntau tus tsis pum qhov kev zoo nkauj ntawm yus tug lawm. Qhov kev zoo nkauj kws tsw tsw qaab kws na tus ntxhab xwb mas txaus sab li, ncu tshaj plaws tsis tau mus ntsib mas nyob tsis tau li, thaum hluas hluas ca le pluj moog lawm. Vim tej kev khwv, kev sim sab, kev tawm tsam huv lub cuab huv lub yig, me nyuam coob zuj zus tuaj, hauj lwm ntau zuj zus tuaj, ces tsis pum txuj kev zoo nkauj ntawm yus tug lawm. Tab sis ib qho nyuaj tshaj plaws li no cov kwv tij, koj tsis pum qhov kev zoo nkauj ntawm koj tug tab sis koj ho pum qhov kev zoo nkauj ntawm lwm tus tug na. Qhov no yog qhov teeb meem. Yog li ntawd koj yuav tsum saib pum qhov kev zoo nkauj ntawm koj tug. Pum has tas zoo nkaus li paj lug has tas nws zoo nkauj ib yam li, ntxim hlub ib yam li tus xyuas muas lwj. Huv phau Paj Lug hab huv Xas Los Moos tej nkoj mas has txug tus xyuas muas lwj zoo nkauj tshaj plaws li. Hmo no kuv yuav tsis tev tus xyuas muas lwj ntawd saib zoo li cas rau peb, tab sis kuv xav qha rau peb paub tas saib pum txuj kev zoo nkauj xwb no mas. Koj tig rov qab los saib pum txuj kev zoo nkauj ntawm koj tus txwj tug nkawm. Yog tas thaum koj tig rov qab los saib pum txuj kev zoo nkauj ntawm koj tus txwj tug nkawm ces koj txhaj li tshaw txuj kev zoo nkauj. Hnub no yog tas koj tsis pum kev zoo nkauj ntawm koj tus txwj tug nkawm, koj tus quas puj lossis tus quas yawg lawm, no ces koj yuav laj mus saib rau lwm sab lwm qhov ces yuav pum lwm tug li kev zoo nkauj lawm os. Es ceev faj cov ntseeg, thov Vajtswv txhawb rau mej kom mej txawm laus laus 40 50 xyoo los thov pab rau cov hluas ib yam peb cov no es kom peb yuav tuav tau tas saib pum qhov kev zoo nkauj ntawm yus tus txiv tsev yus tus nam tsev mus txug rau hnub kws Tswv Yexus rov qab los. Kuv mas kuv ntshaw txuj kev hlub nyob rau ntawm txiv hlob hab nam hlob npawg Leej ob tug lub neej txwj nkawm. Ob tug laus laus tab ob tug sib hlub heev li. Ob tug sib koom tes lus, txiv hlob Txus Fwj Chim los lus ua ncuav, lus ua tej nyuag hauj lwm ntxuav taig dav tej mas kuv saib mas yog ib qho ib tug qauv kawm tsim nyog kuv kawm heev li. Tsis yog yav dhau lus kuv tsis paab kuv tus quas puj, kuv yeej paab kawg nkaus li lawm, tab sis dhau ntawm txiv hlob lub neej nam hlob tus ces kuv tsuas nrug ob tug ua neej tau tsis ntev no xwb, tab sis kuv pum tau tas txiv hlob nws Txus Fwj Chim, nws txus nws lub taub hau txiv neej ntawd, lus ntxuav taig dav, lus paab ua li hauj lwm huv vaj tsev ces kuv xav tas kuv yuav paab kuv tus nam tsev heev tshaj qhov ntawd. Ces mej tig mus saib kuv mej tus nam tsev, mej tus txiv tsev txuj kev zoo nkauj es mej txhaj li txaus sab rau nws. Qhov kws tsis txaus sab rau tus kws peb tab tom yuav, peb tab tom nrug ua neej nyob mas yog peb tsis pum nws qhov kev zoo nkauj lawm xwb. Qhov kev zoo nkauj ntawd plooj lawm, txuj kev tsis zoo nkauj, txuj kev ua laj ua teb khwv plaub hau ntxhuv poog. Yog cov quas puj mas puab tu miv nyuas, peb txiv neej yog tsis tu miv nyuas pes tsawg na, yog tsis yug miv nyuas ces peb laug sib saib. Tsis li ntawd ces puab tu miv nyuas coob coob es tej thaum ces puab maj tsis yeej ces tsis ntxuav plaub hau plaub ntxhuv poog tej ntawd ces ua ntev ua moo los ces peb txiv neej yog tsis pum txuj kev zoo nkauj ntawm yus tus nam tsev lawm. Kuj tig rov qab saib, koj puas pum koj txuj kev zoo nkauj ntawm koj tus nam tsev, koj tus txiv tsev? Yog tas tsis pum ces kuj rov qab mus xaav zaum xaav. Vajtswv pub rau mej muaj hnub mus zaum xaav, thaum hluas hluas wb hluas hluas ntawd nws seev cev rau kuv saib ntawd, nws nrug kuv tham tej lus qab zib ntawd, mej tig rov qab mus xaav qhov no mej txhaj li pum txuj kev zoo nkauj ntawm mej tus txij nkawm. No yog yam thib peb kws nyob rau nqe Vaj Lug Kub no. Dua li ntawd, nyob rau hauv yam thib plaub kws peb yuav lug saib hmo no, yog saib pum txuj kev suv sab ntawm koj tus suv sab. Mej to taub li cas kev suv sab? Yam thib plaub saib pum txuj kev suv sab ntawm koj tus, nyob rau Paj Lug tshooj 5 nqe 19 na, nqe 19 npe has: Ca nws lub xub nplag ua chaw suv sab rau koj txhua lub sij hawm. Paj Lug Kub has lub sij hawm no ces kwv tij cov ntseeg sawv daws, naj nub nim no peb ca txuj kev suv sab, ca peb tus nam tsev, ca peb tus txiv tsev lub xub nplag ua kev suv sab rau thaum peb muaj teeb meem xwb. Cov nam tsev los thaum puab qau qau zus ces puas los rau ntawm tus xub nplag yuav plhws plhws ces tuaj suv sab thaum ntawd xwb. Tsev los ib yam nkaus thaum kws muaj teeb meem nyuaj nyuaj quaj quaj lawm ces tsev puas hlub hlub lub taub hau ces yus suv sab rau thaum ntawd xwb. Tab sis qhov suv sab no has tub dua rau ntawm peb kev txij nkawm. Naj nub nim no peb muaj ntau leej los tig tsis pum qhov kev suv sab ntawm koj tus txij nkawm li lawm. Es koj txhaj li tsis txaus sab rau. Yog tas koj txaus sab rau koj tus txij nkawm ces koj yeej saib pum qhov kev suv sab ntawm nws li, qhov zoo ntawm nws na, qhov kws koj tsis cheem tsum ntawm nws na. Qhov no yog qhov kws kev suv sab ntawm kev txij nkawm. Kuv yuav tsis tham tub tsis tham ti mus rau peb kev txij nkawm, tab sis kuv xav qha tas hnub no koj tig lug saib koj tus nam tsev qhov kev zoo sab. Yog qhov kws Vajtswv txuj lug xav, hnub no kuv txhawb koj tas yog koj saib pum qhov kev suv sab ntawm koj tus ces koj txhob tsi li ntshaw tsi nqhis lwm tus txuj kev suv sab na. Ces yuav pab tau peb kom peb txaus sab rau peb tus ces yog peb saib pum qhov kev suv sab ntawm peb tus txij nkawm, quas puj quas yawg los xij peem, yuav tsum saib pum qhov kev suv sab ntawd. No yog yam thib plaub kws hmo no peb saib. Peb saib txuas ntxiv nyob rau Xalumoos tej nkauj mas nws has li no, Xalumoos tej nkauj tshooj 4 nqe 5 nws has li no. Kuv nyem rau peb mloog na. Mej tsis tas nthuav Vaj Lug Kub, Xalumoos tej nkauj tshooj 4 nqe 5 has tas, koj ob lub mis zoo ib yam li ob tug miv nyuas kauv, ob tug miv nyuas kauv ntxaib kws tab tom noj zaub huv lub paaj lily, lily. Qha rau peb paub has tas txuj kev suv sab ntawm peb tus nam tsev lug rau peb yog lub xub ntag. Thaum kws peb nyuaj nyuaj sab ntsib teeb meem ntawd txuj kev suv sab ntawd yog lug daws tau peb qhov teeb meem. Dua li ntawd lawm, Vajtswv txuj lug tseem has ntxiv nyob rau nqe 11 has li no. Xalumoos tej nkauj tshooj 4 nqe 11 has tas, tus kws kuv hlub, koj ob daim tawv ncauj qaab npaum li zib ntab, koj tus nplaig yog kua mis hab yog zib ntab rua kuv. Zib ntab hab kua mis nyob huv koj tus qaab nplaig. Peb muab tig lug saib peb lub neej txij nkawm, mej yeej to taub zoo txug tus nplaig txuj kev hlub na yog. Ob daim di ncauj qaab npaum nkaus li zib ntab, Vajtswv txuj lug has tsis yog kuv has ne. Kuv tsis has kom mej mus sim mej tus txij nkawm daim di ncauj saib puas qaab npaum zib ntab, tab sis has li txhais li no, txhua lu lug kws koj has tawm ntawd yog has tawm lug ntawm kev hlub. Ob daim di ncauj kws koj nthuav has qhov ncauj ntawd yuav tsum yog has cov lus zoo lus mog lus muag qaab npaum li zib ntab. Thov tsis pab kom peb txhob has lus ab npaum li tshuaj ab hab ntsim npaum li quaj qhub ne. Thov Vajtswv txhawb mej. Zib ntab yog ib yam qaab kawg nkaus, Vajtswv txuj lug los muab siv coj lug rau hauv no yog. Tus npleg hab daim di coj tes has txug yus cov lus kom yus yuav has tawm, txhob has mob mob koj tug txwm nkawm. Nub no yog has tas koj saib pum qhov kev suv sab ntawm koj tug txwj nkawm ces koj yeej tsis has mob mob, rau qhov koj txaus sab rau nws lawm ces koj yeej tsis has mob rau nws li. Cov kwv tij, thov txhawb rau mej kom tig rov qab mus saib pum qhov kev suv sab ntawm mej tug txwj nkawm, es mej txhaj li tsis ntshaw leej lwm tus li kev suv sab. Yam no yam thib plaub kom peb saib nyob rau nqe Vaj Kub Mo no. Ua li ntawd peb yuav rov qab mus saib nyob rau yam thib tsib nyob rau nqe Vaj Lug no, yog qaug lais rau koj tug. Vajtswv txoj lus nyob rau Paj Lug tshooj 5 nqe 18 xwb tas, cas txuj kev hlub nyob puag ncig koj, yus ntsoov txuj kev hlub ntawd nyob puag ncig yus ces txawm yog koj qaug lais rau txuj kev hlub ntawd los koj tsis vau li na. Txhais li cas? Puv npo txuj kev hlub no mas yog puv npo txuj kev nyam, puv npo txuj kev kawm koj ntshaw ntshaw nyob rau ntawm koj tus txwj nkawm, koj tus nam tsev txiv tsev na yog. Es thov Vajtswv txhawb rau mej kom mej qaug lais rau txuj kev hlub ntawm koj tus txwj tus nkawm. Tsis yog kuv kuam mej qaug lais rau lwm leej lwm tus tus quas puj hab lwm leej lwm tus tus quas yawg na. Tab sis koj qaug lais rau koj txuj kev hlub ntawd qaug lais rau koj tug xwb. Pub rau nws kom puv npo rau nkaus li lub khob dej kawm phwj puv npo ces nws tsis ntshaw lwm tus li no mas. Ces thaum nws tsis ntshaw lwm tus li ces mej tus tsis muaj teeb meem no mas. Yam tsib no yog yam kws yuav pab tau rau koj hab kuv peb kom peb txaus sab rau peb tus txwj nkawm. Yog thaum kws ob tug leej qaug lais rau tus tug, kuv los qaug rau kuv tus txwj nkawm txuj kev hlub, nws txuj kev hlub puv npo hauv kuv lub sab, kuv txuj kev ntshaw, kuv tus nam tsev los puv npo txuj kev hlub txuj kev ntshaw kawm nyob rau ntawm kev txwj nkawm. Qee zag vim kev ua neej txom nyem, kuv yuav tsis muaj nyaj muaj txaj txaus puv npo rau nws, kuv yuav tsis muaj nyaj txaus yuav tej yam khaub ncaws kim kim rau nws na, kuv yuav tsis muaj nyaj yuav tej kawm qab qab rau nws noj, tab sis kuv txuj kev hlub nyob hauv txwj nkawm kuv pub puv npo rau nws kom nws tsis ntshaw li, ho nws los pub puv npo rau kuv kom kuv tsis ntshaw lwm leej lwm tus li. Qhov no yog peb qaug lais rau peb tus. No coob leej ntau tus tsis qaug yus tus lawm tab qaug rau lwm tus, qaug rau lwm tus ces tawm ces nrog toj qaug xwb na. Yog li ntawd thov txhawb peb Vajtswv txoj lus tas ca nws txuj kev hlub nyob puag ncig koj, ca koj tus txwj nkawm xwb, txhob ca lwm leej lwm tus. Yog koj ca lwm leej lwm tus txuj kev hlub nyob puag ncig koj ces koj yuav pawv ntag. Yog li ntawd thov txhawb peb, thov Vajtswv pab rau peb. No yam thib tsib kws nyob rau nqe Vaj Lug Kub peb lug saib hmo no. Hmo no kuv coj peb lug saib tsib yam kws qha txug has tas txaus sab rau tus kws koj yuav, txaus sab rau tus kws koj yuav. Kuv yuav tsis rov qab has dua cov ntsab lug lawm, tab sis kuv yuav muab xaus rau peb lug ntawm ob peb yam no, hab lug ntawm ib nqe Vaj Lug Kub xaus li no rau peb has tas, yam thib ib, cov txiv tsev sawv daws, Vajtswv txoj lus sam fwm kuas koj hab kuv peb txhua tus cia li qaug quas lais rau yus tus quas puj txuj kev hlub. Hnub no koj qaug rau koj tus, koj ntshaw koj tus tsis txhum. Hnub no yog koj ntshaw koj tus nam tsev koj tus txiv tsev txuj kev hlub, lwm leej lwm tus nrhav plaub nrhav ntug rau koj, koj hu tuaj rau kuv mam nrug koj tham. Tab sis yog koj tus, yog koj qaug mus rau lwm tus tus no ces kuv yuav pab tsis tau koj. Tsis tas li ntawd kuv tseem yuav tsis tuaj koj tog hab. Tab sis yog tas koj qaug rau koj tus, koj ntshaw koj tus txuj kev hlub xwb, muaj teeb meem, lwm leej lwm tus tshev koj no ces yus muaj cai mas yog kuv tub yuav na, yog kuv tus kuv nyam hlub li cas hlub na yog, kuv muab puv nkaus rau nws los yeej tau li na yog. Yus ntsoov tas tsis txhob muab kev hlub rau yus tus xwb, yog koj muab puv nkaus rau koj tus, koj qaug lais rau koj tus, yam no kuv xav peb cov nam tsev, cov nam tsev, ib tsoom quas puj sawv daws, yog mej txawj hlub mej tus quas yawg ces mej yuav tsis moog qhov twg li. Lug lug mus qhov twg los mus ntshaw lwm tus li. Yog mej txawj tu mej lub cev kom nkauj ntxag, kuv peev thuam tsw tsw qab, pleev vos dawb vos tsuas nkaus li tus tuab neeg ntsuab lawm yog, tab sis mej tu mej cev du lug, da dej du lug, hnav khaub ncaws huv si. Qhov no yog ib qho kws yuav rub tau tus txiv tsev lug rau ntawm mej. Dua li yam thib peb, kuv xaus peb, vim koj txuj kev hlub yuav muab nws khi. Cov nam tsev, qha rau koj paub tas koj txuj kev hlub muab tau koj tus txiv tsev khi ca na, khi ca rau koj tuab neeg xwb. Cov txiv tsev los tau yam li ntawd. Hnub no yog tas koj tsis muab koj txuj kev hlub rau nws ces nws ntshaw hlub ces koj tsis muaj kev hlub muab ca ces mej ob tug ces muaj teeb meem xwb. Kuv thov xaus Vajtswv txoj lus hmo no lug ntawm ib nqe Vaj Lug Kub. Kuv xav kom peb txhua tus mej ncu tau nqe Vaj Lug Kub no hab thaum kws mej muaj muaj teeb meem, yog muaj muaj teeb meem rau mej kev txwj nkawm tsis paub yuav ua li cas no ces mus nthuav nyeem nyob rau huv Tej Lug Qha, Tej Lug Qha tshooj 9 nqai 9. Yog yooj yim xwb. Tej Lukas tshooj 9 nqe 9. Kuv txhawb mej rau kom mej muab nqe Vaj Lug Kub no sau ca. Tom qab no thaum mej muab teeb meem lawm mej ob tug pab leej twg mus nyeem na yog txawm tas mej npau taws zom tsis tau ib ce nyeem npau taws heev los ib leeg nyob qhov tab mej ob tug pab leej nyeem nqe Vaj Lug Kub no, kuv ntseeg tau tas mej yuav pum qhov kev tseem ceeb nyob rau hauv no. Vajtswv txoj lus hais li no: Ca le txaus sab ua neej nrug tug quas puj kws koj hlub moog taag koj lub neej kws tsi muaj qaab hau. Ca le txaus sab rua koj lub neej kws tsi muaj qaab hau, rua qhov tej ntawd txhaj yog tej kws koj muaj nyob huv npaj teb nuav. Nub nim no koj yuav nrhav tau nyaj ntau tshaaj plawg. Koj yog ib tug nplua nuj ntau tshaaj plawg. Koj yog ib tug tau lub meej mom huab tais, ib tug tau lub meej mom zoo tshaaj plawg. Tab sis koj lub cuab lub yig txuj kev txwj nkawm koj puab tsuaj taag mus nrauj quas puj, yuav ntau tus quas puj. Tej me nyuam taug ua paab ua pawg, ib leeg nyob lub teb chaws, ib leeg nyob ib lub zog, tsi tau nyob ua ib ke. Kuv nug koj puas muaj qaab hau dab tsi? Tsi muaj li. Coob leej ntau tus puab meej lug ntawm lub meej mom, puab vam meej lug ntawm kev nplua nuj, tag nplua nuj, tab sis lub cuab lub yig puag tag, thaum kawg puab ntshaw tshaj lub tseeb xwb. Ces lub tseeb ntawd yog Tswv Yexus muab tau rau koj tom qab koj tau koj tus txwj laug nkawd, muab rau koj tus quas yawg, muab rau koj quas puj, muab rau koj tej me tub me nyuam, muab tau txuj kev hlub tseeb. Tsuas yog txuj kev hlub txhaj le nyob mus ib txhis puas yog? 1 Kauleethaus tshooj 13 yeej has tas tsuas yog txuj kev hlub txhaj le nyob mus ib txhis. Es thov kom Vajtswv txuj kev hlub, kom Vajtswv tso Vajtswv Leej Tub lug tuag saum tus ntoo khaub lig, lug cawm peb dim, peb lug ua nws cov me nyuam, peb paub nws txuj kev hlub ntawd lawm, peb muab rau peb tus txwj nkawm, muab rau peb tus quas puj, muab rau peb tus quas yawg, muab rau peb cov me nyuam ntawd nyob mus ib txhis. Mej lub neej muaj kev hlub, puv npo kev hlub ces tsi muaj teeb meem cov kwv tij. Vajtswv txoj lus hmo no kuv muab xaus rau peb li no lug ntawm Vaj Lug Kub no. Thov caw mej sawv daws koom sab nrug rau kuv peb tham Tswv lub sij hawm no. Txiv Vajtswv, peb ua koj tsaug, ua tsaug rau koj lub sij hawm kws koj pub rau peb tau lug saib hab tau lug kawm koj txoj lus. Tus Tswv, txawm li caag los xij, lub neej nplaj teb ua rau peb ib leeg nyob ib qho vim nyaj txag. Cov txwj nkawm ib leeg ncaim mus nyob ib qho, ntsib kev sim sab ntau heev li. Tus Tswv, thov koj pab rau koj cov me nyuam kws nyob rau koj txhua pawg ntseeg, tsis has nyob rau teb chaws Nyab Laj, teb chaws Amelikas, teb chaws txhua txhua lub teb chaws nyob rau huv nplaj teb no, yog koj cov me nyuam lawm, koj lub hwj chim raug nraim tiv thaiv rau, rau qhov kev ntxeev ntxag luj heev li. Peb yog koj cov me nyuam sib hlub hwm koj heev, tab sis thaum kawg ob tug tuaj ua hauj lwm rau nraag nroog, ib tug ua lawm ib yaam hauj lwm sib txawv tsis tau ua ib ke, thaum kawg muaj teeb meem ib tug nyam rau lwm tug, muaj kev sib daj sib deev tsis raws li koj dej sab. Thaum kawg lub neej sib nrauj puag cuab puag yig, tej me nyuam nyob txom nyem ntsuav rau peg vaaj peg tsev. Thov koj zam txim rau peb, yog tas leej twg tau muaj lub neej li ntawd los thov koj pab rau. Dua li ntawd koj kuj pab ceev hab pab tswj peb txhua tug kom peb paub meej has tas txuj kev nrhav nyaj nrhav txaj huv nplaj teb no tsis yog nyob mus ib txhis. Peb tau txhua yaam lawm, peb plam koj hab plam peb txuj kev hlub ntawm lub cuab lub yig, tsis muaj nuj nqis no rau peb. Tus Tswv, hmo no thov koj pab rau peb txhua tug kws tau hnov koj txoj lus no kom peb txawj txaus sab rau tus kws peb tab tom yuav, peb tus txwj nkawm. Yog tas peb muaj teeb meem, peb tab tom muaj teeb meem sib cav sib tshe tsis zoo sab sib npau taws ces ib leeg mus thov txim rau ib leeg, ib leeg zam txim rau ib leeg, tig lug tshawb nrhav lub neej nyob koj txiv Vajtswv. Thov koj pab rau peb txhua tug, koj pab rau peb txhua khub txwj nkawm kom tau txais txuj kev hlub tseeb tag tag lug ntawm koj Leej Tub Tswv Yexus. Peb faib txuj kev hlub tseeb ntawd rau peb tus txwj nkawm. Yog thaum peb hlub tseeb lawm ces peb hlub tag tag lawm ces peb yuav tsis muaj teeb meem. Tus Tswv, thov koj pab rau peb, txawm peb lub neej nyob npog tej kev txhum los koj zam lub txim pub rau peb. Txiv Vajtswv lub sij hawm no peb kawm koj txoj lus lug xaus li no, thov koj pab, thov koj muab koj txoj lus hmo no faib rau txhua tus kws cheem tsum puab txuj kev txwj nkawm ntawd, puab tab tom nyuaj nyuaj sab ntawd, koj daws puab tej teeb meem, koj pub rau cov kws tab tom nyob rau txuj kev hlub kom tsis txhob txwv tawm ua txuj kev hlub txwj nkawm ntawd, puab yuav nyob tsaus ncuav txuj kev hlub txwj nkawm, puab tau saj puab lub neej nyob kaj sab lug, nyob rau koj lub xeeb tag tag. Peb ua tsaug rau lub sij hawm dhau lug, peb muab txhua yaam kws peb taij thov koj txoj lus hmo no fij rau ntawm koj. Peb ua tsaug, peb taij thov txhua yaam lug ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj lus hmo no, ua tsaug rau tsoom ntseeg sawv daws kws mej lub sij hawm tuaj zoo lug mloog Vajtswv txoj lus. Txoj lus hmo no peb kawm ces lug xaus hab tag li no xwb, thov Vajtswv foom koob hmoov rau mej sawv daws. Vajtswv tsaug rau lub sij hawm.